See, see wetin my son dey get. 8 over 10. See, 3 over 9. Hey, see, oh, all the money wey I dey spend for this Lekki, say my children dey go school. See wetin dem dey get. My own time, I dey get 10 over 10, 20 over 20. I no dey get all these things now. How? And I dey spend all the money wey I dey spend. Ha! See, okay, look at. You know say na you wey your son dey follow. If you talk this thing, I go begin vex for you. I go begin vex for you. Why I marry you? Because you are the mother. I no suppose dey house dey train my children for their lesson. Na you suppose to take care of their lesson fee or their lesson, whatever. How to dey teach them how to get their exam. Then now, see, all the time wey they dey come back, you no dey even lecture them. See, see, 8 over 20. Ah, why I marry you? Now. Ah, Chijioke. Kee ka ị mere? Udo dey. Ah, wetin happen now? No, I just dey complain to my wife. You see, you know that time wey we dey school for LA, LA wey dey Osho Drive now, oh, yes. Ajegunle. You know as I dey pass. You dey pass true true. Like father, like son. Ah ah. Na your son dey get all these 00 00 wetin? 1 over 10, abi na? Which like father, like son? Which like father, like son? Me and you, we know ourselves now. You know say that No be me and you go the same school. Ah, why you dey talk like this? Like father, like son. When we dey school, I dey carry first. You know, no be like this, no be like this. See, na this my wife, na this my wife e resemble. Oh, na your wife e resemble. Na my wife. But why she come dey flog you up and down that time wey you dey school? That time because Your husband no tell you? You no dey do well that time, abi? Ah, ah. If your husband dey do well, why your son no dey do well? Come dey go, come dey go. Like father, like We don talk finish. Ma dey go. I say ma come greet you. No greet me again. You no wan dey go. Dey go, dey go, dey go. Madam, talk to your husband, na him do himself. Even your son, but I wish say your son go change. Good luck. Some idiot go just come, come waka pass, dey talk nonsense. You even dey say you see, what see? Na see ocean, abi see wetin? My son can never be like you. I'm sorry, like, I no know whether na you or na your uncle or na your auntie. I know say my son no fit be like that. Because I'm very intelligent. 10 over 10. Ask them for Josiah Jali in LA, wey dey Osho Drive. Go clear you. Na we dey there. No dey drag me like this, omo dey go. This occasion na for men.